Аружан, сәлем, қалың қалай? Сәлем. Рахмет. Жағдайың қалай? Өте әдемісің, әдеттегідей. Я так рада тебя видеть, Аружан. Я уже объяснила всем, что у нас интервью будет на 2 языках, то есть можно и вопросы на русском, и на казахском задавать. И я объяснила, почему ты будешь отвечать на русском языке. Так что никто не будет на тебя обижаться. Заранее всех Мен қазақ тілінде сөйлей аламын, бірақ маған жазу оңайырақ болады. Тек қана күрделі тақырыптарға, мысалы, зорлық зомбылық туралы, немесе сондай спецификалық терминдер керек болғанда маған қиынырақ болады. Сондықтан ренжімеңіздер, егер мен қазақша сөйлей алсам, мен жауап беремін. Сөйлей алмасам, мен орыс тіліне. Да, мен онда жаңа түсіндірдім. Барлықтарымыз бірге Аружан Сайынды кеше ғана өткен туған күнімен құттықтауымызға болады. Аружан, мен сені туған күнімен құттықтаймын. Ең бастысы, сен қаншама жылдар бойы өзіңнің туған күніңде сыйлық алдырмайсың. Мен ол туралы постта жаздым. Оның себебін түсіндірдім де, яғни Аружан өзінің туған күнінде жыра жолдастары егер сыйлық сыйлаймын десе, өтініш қорға ақша аудару арқылы сіздер маған сондай керемет сыйлық жасай аласыздар деген болатын. Бірақ бүгін көптеген адамдар сен сияқты осы традицияны өз туған күнінде біздің қорымызға немесе басқа қорларға, адамдарға, балаларға көмектесу үшін өз туған күнін, қалай айтсам, посвящает свой день рождения помощи людям. Я один раз тоже так сделала, и мне, біріншіден мені ұялдым, как будто мен сенің идеяңды ұрлап алған сияқты. Екіншіден, это же благотворительность, онда тұрған нәрсе жоқ. Көп адамдар попросили даже, пожалуйста, не говорите наши имена, пожалуйста, не афишируйте нас. Мне даже неудобно спросить Аружан, қанша адам саған сыйлық жасады? Біз ертең немесе арғы күні біз банк выпискасынан барлық информацияны алып, публиковать етеміз. Өткен жылда 2 миллионнан астам біз ақша жинадық. Одан кейін Алишер Елікбаев өз туған күніне 1,5-2 миллионнан астам бізге ақша жинайды. Сондықтан мүмкін бүгін соншама көп ақша болмас шығар, өйткені кризис қазір көптеген адамдар жұмыссыз қалды да. Сол біз бәрін түсінеміз, бірақ біздің балаларымыз көп, көмек керек балаларымыз көп, сондықтан используем каждую возможность для того, чтобы... Да. Енді былайша айтқанда, Аружан, мы будем ждать, конечно, эту публикацию, потому что нам, хотелось бы знать, қаншалықты адамдар, мысалы, қазір в сравнении с прошлым годом, по сравнению с позапрошлым годом, мысалы, өзінің қаржысын аямай, мысалы, қайырымдылыққа беріп жатыр. Но тағы да шын жүректен туған күніңмен, 2 қызыңның қызығын көр, 2 қызыңның артынан әдемі бір ұл бала дүниеге келсін, қанша дегенмен сенің де кішкентай шақалақпен көргіміз келеді. Это же счастье, столько ты добра делаешь, я думаю, ты заслужила. Мен емес, бұл халық, бұл барлық халқымыздың көмегі. Мен кім сияқты продюсер немесе коммуникационное звено. Знаешь, получается, мен орысша, почему-то сен орысша сөйлейін деген, мен бар тілімді сындырып орысша сөйлеп отырсам, сен бар тілімді сындырып қазақша сөйлеп отырсың, Бірақ мен түркістанмын, сіз мені кешіріңіз, менде акцент бар, әрине мен әдеби қазақ тілінде сөйлей алмаймын, бірақ мен... Бәрі жақсы, Аружан. Біздің қорымызда сондай заң бар. Біздің әр қорымыздан шығатын электрондық хаттарында біздің қорымыздың көмегі толық ақысыз. Біз алған жинаған ақшамызды тек қана, как сказать, целевое назначение. Егер балаларға өмір сыйла, сол проектіміздің ақшасы тек қана балалардың емдеуіне клиникаларға жіберіледі. Немесе аутизм победим деген бізде отдельный счет бар. Сол счетқа келген ақша тек қана аутизммен ауыратын балаларымызға. Сондықтан бізде сондай әдетіміз, және кейбір жағдайда кейбір ата-аналар шетелдегі клиникалардан қайтқаннан соң, олар бізге келіп, в общем, пытаются подарить нам подарки, что-то приносить в подарок.
У нас всегда, и мы отказываем категорически, мы уже пишем в письмах, что мы не принимаем никакие подарки. И это запрещено. Поэтому у нас родители, чтобы хоть как-то девочкам, как бы сказать, спасибо, приносят торты. Или иногда вот бывают родители, которые приходят и в обед нам привозят бешбармак или плов или что-то такое, потому что они говорят, мы как-то хотим сказать спасибо, а запрещено у нас любой вид как бы благодарности. Вот, но уже когда привезли этот казан плова, уже как-то невозможно, поэтому иногда смешно, прям я ругаюсь на них. Я говорю, балаңызға ойыншық сатып алыңыз, бізге ештеңе керек емес. Ол біздің жұмысымыз, бірақ... Аружан, мен түсінемін, ал сенің қорыңда жұмыс жасайтын қанша адам бар? Олар айлық алмай ма? Почему? Они получают зарплату, но на это тоже идут целевые затраты. То есть наши партнеры, они, вот, әрбір келген бизнес-компания немесе адам, мен көмектескім келеді деген кезде, мен айтам, сіз қалай көмектесесіз, кімге көмектесесіз. Поэтому мы стараемся всегда, чтобы человек четко понимал, или фирма, или эта компания, на что идут эти деньги. И у нас есть такие наши партнеры, которые помогают в оплате аренды офиса, зарплаты сотрудников, там, наши там какие-то расходы, связанные с канцелярскими товарами там, и прочим. Это Самрук Казна, это Еркан Татишев, вот наши бизнесмены, которые очень нам несколько лет помогал в самом начале Петроказахстан. И они понимают, что вот мысалы бір жылдың ішінде біз 500 миллион, немесе 700 миллион ақша жинап, осы ақшаның бәрі балаларға көмекке жібереміз. Бірақ осы ақшаның ішінде бізде бірнеше спонсор бар. Олар осы зарплаталарды, басқа затраттарды төлеу үшін олар бізге бөлек ақша береді. Ол ақшаның шамасы 3,5-4,5% барлық жинаған ақшаның процентінен ешқашан аспайды. Содан кейін ол өте сондай, как сказать, важная информация. Біздің қорымызға Pricewaterhouse деген компания көмектеседі. Есть такая большая четверка аудиторские компании, которые, ну, как бы в рейтинге самых высоких мира, и они проводят аудит. Все наши отчеты находятся на сайте diddom.kz. Егер сіз www.diddom.kz сайтына кірсеңіз, сол жерде қор туралы деген вкладка бар, оның ішінде отчеты. Сол отчеты сіз ашқанда жинаған ақшаның барлық толық отчет қалай қазақша? Есептері әр 10 күн сайын біз осы есептерін ашық түрде сол сайтқа жариялаймыз. Одан кейін біз қай жерге жіберген ақшалардың бөлек есебі бар. То есть там уже может любой человек найти свое пожертвование и может увидеть, на что были потрачены деньги. Өте жақсы, Аружан. Я вкратце просто diddom.kz сайты туралы және де жалпы бұл осы отчеттар туралы қысқаша ғана айтып берсең, осы уақыт аралығында сен қазір біздің елімізде, егер есіңде болса, қанша балаға көмектестің? Қанша бала ем алды? Қазір ашам. Біздің 2006 жылдан бастап біздің қорымыз 1920, может быть, чуть больше балаға көмектесті. Бірақ төленген операциялардың саны 2000 астам, өйткені кейбір балаларға бірнеше рет операцияға бару керек. В несколько этапов может быть лечение. Собрали мы... Сейчас, мне надо открыть. Мен құрметті оқырмандар, Аружан Сайын қазіргі уақытта жаңағы сайт туралы қысқаша еді. Пока сен ашып көре бер, мен айта кетейін. 3 миллиард 693 миллион 395 мың 328 теңге. 3 миллиардтан астам қаржы жиналып, соның ішінде 2000-нан астам балаға ота жасалып, 2000-ға жуық отбасыға көмектестіңдер.
Ол біздің қазақ халқымыз. Осы ақшаны жинаған ол біздің қоғамымыз. Иә, біздің елдің азаматтарының арқасында. Ол жерде тек қана қарапайым халықтың ғана емес, әрине ол жерде үлкен бизнес саласында жүрген, басқа да салада жүрген атымды айтпай қойыңызшы дегенде азаматтар өте көп шығар, иә? Егер біз қарасақ, бизнестің және қарапайым адамдардың жинаған ақшасы ол 50/50. Да. Помощь наших людей, она огромная. У нас люди перечисляют деньги по 500 тенге через онлайн-банкинг. Қазір көмектесу өте оңай. Өйткені егер Каспий банктың карточкалары әрбір адамда бар. Егер сіз платежи, другое, благотворительность и там ДО милосердие, ол балаларға өмір сыйла деген акциямыздың логотипы тур. Сейчас очень легко помогать, поэтому люди пользуются. Кто-то может 500 тенге перечислить, кто-то 1000, кто-то может... У нас были пожертвования даже 2 миллиона с карточки. У нас даже бизнесмены проводят свой день рождения, будут ругать, если назову, но они говорят тоже: не поздравляйте, не покупайте подарки, перечислите деньги в помощь детям. И тогда мы даем такой сертификат или как бы открытку, что, чтобы человек хотя бы что-то передал, и чтобы у него как бы этот подарок имел какую-то форму. Менің ойымша өте бір әдемі үрдіс, әдемі бір салтқа айналдыруға болатын сияқты. Егер құрметті оқырмандар, мысалы, сіз туған күніңізді жасайсыз. Болмаса, ол міндетті түрде Аружан, не мен, не Елікбаев солай жасады екен емес. Егер де сіз де туған күніме маған, білмеймін, духи сыйламай-ақ қой, крем сыйламай-ақ қой, басқа істемей-ақ қой, одан да сен маған қатты сыйлық жасаған келсе, міне, Аружанның фондын аудар, немесе басқа фондқа аудар. Менің ойымша, сіз сонда шынында да туған күніңіз жасағандай мықты сезінетін сияқтысыз, ерекше өзіңізді. Себебі сіз өзіңіздің туған күніңізге келіп түсер 500 тенгені сіз түгелімен қайырымдылыққа қаншама баланың мысалы өмірін сақтап қалуға көмектесесіз. Басқа балаларға қандай үлгі? Мен бірнеше күн бұрын бізде бір тамаша қыз бар, оның мамасы маған жазған, ол сурет салып, осы сурет, как она рисует портреты. Да. И она говорит: я нарисую ваш портрет, а деньги, которые вы мне заплатите, я переведу в помощь детям, подарить детям жизнь. И вот у меня на странице есть публикация, потрясающая девочка, так красиво рисует, но вот она уже перевела там немаленькую такую сумму, и люди ей заказывают. Это такой, знаете, у нас дети, даже свои дни рождения дети посвящают. Вот звонят родители, говорят: менің баламның туған күні келесі аптада, бірақ менің балам маған айтты, менде бәрі бар. Маған ештеңе керек емес. Бірақ сыйлық жасағанда осы адамдар маған ақша сыйласын, мен осы ақшаны фондқа аударам, басқа балаларға. Бізді көріп отырған адамдарды менің ойымша осындай бір үрдісті өзінің туған күн, келесі туған күн солай өткізетін шығар. Міндетті түрде көріп отырғанның бәрі емес. Бір 10% да, мысалы, 20 адам, 30 адам солай өткізсінші. 20 адамның ақшасы мүмкін, білмеймін, 4 баланың өмірін, операциясына жету мүмкін, 4 баланың өмірін құтқарып қалуы мүмкін. Менің ойымша адамның жүрегі де содан қатты жылайтын сияқты. Конечно, біз қазір көп жағдайды балаға, фонд туралы айтып жатырмыз, бірақ та ұмытпаңыздар, Аружан сайын біздің елімізде бала құқығы бойынша елімізде қазір жауапты қызметте отыр. Аружан, енді өзіңнің основной жұмысыңа келсек, иә? В принципе, вопросы 4 сұрақ қоям дедім. 4 сұрақтың ең біріншісі бұл еліміздегі баланың бос уақытын дұрыс қамтамасыз ету. Жүйелі түрде секция, кружоктарды қалпына келтіру, ауыл спорты деген сияқты барлығын жүйелі түрде қалыпқа келтіру және де оған өзгеріс енгізу. Мы до этого с тобой говорили об этом, то, что системный подход нужно изменить все. Расскажи, пожалуйста, более подробно, какое ты сейчас предложение хочешь, изменение внести или законопроект, я не знаю. Может, я правильно сказала? И вот я тоже мама, и как бы девчонки, они занимались там разными
в разных кружках и разными спортивными направлениями, пока они не нашли то, что им нравится. И это все стоит денег. Это все очень дорого. И даже вот я считаю, я, ну, как бы не то, что я не тот человек, который мало, да, зарабатывает. По крайней мере, для нас было и то очень накладно оплачивать все вот эти кружки. У нас там половина зарплаты уходила на то, чтобы развивать детей. И я представляю, как трудно детям, родители которых не могут отдать их на секцию и кружок, которым ребенок мечтает заниматься, и это несправедливо. То есть мы, когда встречались с Касым-Жомарт Кемелевичем в апреле прошлого года, я еще не была уполномоченным, я ему отвезла несколько писем, и одно из них было посвящено тому, что у нас, к сожалению, государственные деньги иногда направляются вообще на какие-то совершенно негосударственные вещи, то есть не используются для нужд и блага народа. Вот, и очень многие траты, которые сегодня значительные финансы занимают в бюджете, нужно просто перенаправить, потому что в стране деньги есть. Ну ладно, сейчас кризис, коронавирус, и все это, ну, может быть, обострилось, но все эти годы мы прекрасно понимали, что у нас есть деньги и на все хватит, если ими правильно распоряжаться. И в частности... Почему вот эту проблему только сейчас начали поднимать? Не знаю, мы про это говорили очень давно, и как-то я обращалась и в акиматы, я когда входила в общественный совет города Алматы, я этот вопрос ставила перед акиматом города Алматы. Но вот сейчас появилась возможность, ну, как бы, используя должность уполномоченного, поднять это на максимально высокий уровень. И здесь же речь идет не только о том, что дети хотят танцевать, хотят в футбол играть. Здесь речь идет о очень важных государственных вопросах. Качество человеческого капитала. То есть граждане, которые составляют самое главное богатство любой страны, они должны быть самой большой ценностью, и инвестиции должны направляться именно в граждан, потому что завтра может закончиться нефть. Или, как мы увидели вот в этом году, да, нефть упала так, потому что все производства встали, никому газ, нефть не нужны, они по такой цене продаются, что наш бюджет не пополняется, и это не, как бы мы ресурсозависимая страна. У нас в таких ситуациях просто нет никакой опоры другой для того, чтобы мы экономически прочно стояли на ногах. Но как живут другие страны, где нету нефти, нету газа, нету столько ископаемых, сколько есть у Казахстана? Они же живут за счет чего? Государство генерирует технологии, науку, производство. То есть это все то, что производится мозгами, руками людей. И это качество граждан, которые создают экономику страны, не ресурсы. Я хочу, чтобы Казахстан стал страной, которому не нужна была нефть, не нужен был газ. Ну, это хорошо, что они есть, и это приятно, и это можно использовать, да, ну, как бы во благо. Но самое главное богатство и самый главный как бы экономикообразующий фактор – это люди. Но для того, чтобы наши граждане имели возможность стать такого высокого уровня специалистами, в них же нужно вкладывать. Вот если мы сравним, допустим, вот у меня есть отчеты стран ОСР, допустим, в Люксембурге, да, в некоторых европейских странах в год на ребенка государство тратит $19 тысяч в год. Допустим, Сингапур, да, это цифра примерно там $10 тысяч в год государственных бюджетных денег. Если мы возьмем нашу страну, это то, что тратится на образование. Это я не считаю здравоохранение и другие деньги. У нас подушевое финансирование на среднее образование составляет 220 тысяч тенге. Ну, это примерно $500. Но есть же разница. Где Сингапур? Да, они совершили экономическое чудо. Они вырвались в передовые страны по экономике, технологии, там, по всем направлениям, потому что они в свое время сделали то, о чем я сейчас говорю. Нам не нужно ничего придумать. Ли Куан Ю, когда запустил реформу, именно вот такую глобальную реформу внутри страны, он это сделал именно через детей. Взрослые привыкли жить в коррумпированном государстве, родовые связи и так далее, нарушать закон. Взрослые люди уже все, на них можно поставить точку. Они направили все деньги, ресурсы, возможности страны на детей и молодежь. Что они сделали?
Это просвещение, то есть образование, повышение качества образования. Они привлекали лучшие международные практики преподавания, прямо привозили педагогов и так далее. Там очень большая научная основа исследовательская стоит. А второе — это воспитание. Воспитание — это спорт и искусство. Человечество не придумало ничего другого для воспитания человека, кроме как через индивидуальные таланты, способности каждого человека вырастить в нем самые лучшие человеческие качества. И ребенок, каждый ребенок, он рождается в чем-то талантливым, он рождается в чем-то одаренным. Это может выражаться по-разному. Какой-то ребенок гениальный математик, а какой-то ребенок гениальный агроном или там человек, который ремонтирует технику, да, там машины. И этот гениальный математик, он не может обойтись без этого агронома, который выращивает еду, без этого техника, без швеи, которая шьет эту одежду. Это все вот как одинаковые ценности труд. Но в ребенке, в каждом нужно просто найти его способности и их просто вырастить, дать ему возможность заниматься любимым делом. И, знаете, дети, когда в школу ходят, они все там должны по всему успевать. Они должны и математику хорошо знать, и физику, или историю, и литературу, и языки. Но так не бывает. Не бывает же, чтобы все получалось хорошо. Поэтому в школе есть система оценки, да, и она оценивается по этим знаниям средним. А вот талант, он дает возможность ребенку показать, что он особенный. Каждый человек хочет быть особенный. И взрослый хочет быть особенным. Для этого же Инстаграм «я вот такая» или там «я вот так вот делаю» и «вот так умею». Это же все основано на наших особенностях и наших этих желаниях выделять. Да, Аружан, мен сен сөзіңді кішкене толықтыра кетейін, қазақша оның бізді көріп отырғандар кішкене түсінікті болсын. Аружан бұл жерде ешқандай да бір Американы ашқалы отырған жоқ. Енді ең бастысы біздің елімізде ол пайдалы қазбалардан бөлек біздің балаларымыздың қосымша спортпен айналысуына, музыкамен айналысуына, басқаға қосымша мемлекеттен қаржы бөлінуі тиіс. Сіздің балаңыз қай салада талантты болатын болса, сол салада Аружанның айтуы бойынша бала сонымен айналысуға мүмкіндік болу керек. Әрине, сравнение салыстырмалы түрде ол Сингапурда алайық, Люксембургта алайық, Аружан айтпақшы, әр бала басына 10 мың ақш долларынан артық қаржы құйылатын. Біздің елімізде 10 мың тұрмақ, ол 500 доллардың көлемінде ғана екен. Ата-аналарда ақша жоқ баланы секцияға жіберуге, ата-аналарда мүмкіндік жоқ баланы музыкалық мектептерге жіберуге. Даже егер жіберетін болып, ақша болатын болса, аудан орталығында, ауылда тіпті ондай мектеп жоқ. То есть сенің балаң қалада оқыса ғана оған мүмкіндік алуы мүмкін, егер сенің ақшаң болса бере аласың. Дұрыс па? Ал егер сенің ақшаң жоқ болса, сен оған да бере алмайсың. Ал енді ауылда көріп отырған, егер ауылдағы баласын, мысалы, мега миы бар, оның математик екенін біле тұра, ауылдағы ата-ана баласын бере алмайды ешжаққа. Өйткені жоқ. Оған мүмкіндік жоқ. Енді сенің соңғы постта сен осының барлығын айта келіп айтасың. Керек емес конференция, керек емес жиын тойға ақшаны жарата бергенше неге біз баламызға құймаймыз? Аружан, эта возможность у тебя есть. То есть ты сейчас хочешь эту проблему понять и на этом, на правильном уровне это все правильно решить. Насколько это у тебя получится? Қаншалықты сенің қолыңнан келеді? Біз ата-аналар қалай көмектесе аламыз ол үшін? Не істеуіміз керек? Менің де 2 балам бар. Бірақ мектептегі кружоктан басқа еш жерге бара алмайды. Себебі мектептегі кружок оның ақысына кіреді. Енді олардың баратын мектебі, әрине оған миллиондап төлейміз. Бірақ басқа ата-аналарда миллиондап төлеуге мүмкіндік жоқ. Бірақ баласының кружокқа, секцияға талантты екенін біле отырып, қол жеткізгісі келеді. Вот что делать? Бастағанда мен айттым, біздің елімізде ақша бар. Және біздің балаларымызды тәрбиелеу үшін медицина жағынан көмектесу, осы ақша жетеді. Бірақ осы ақшаны біз қалай пайдаланамыз? Қараңыз. Және де неге ол басқаға қарай кетіп қалады? Неге ол жаңағы сен айтпақшы өтірік, әлем-жәлем түрлі жаңағы конференция, керек емес нәрселерге кетіп қалады. Ол ақшаны басынан кім бөледі? Өйткені біздің азаматтарымыз мен сияқты, мүмкін мен де кінәлімін, біздің бәріміз сияқты. Біз ақша санамаймыз. Біз ай сайын
салықтарымызды төлейміз. Салық налог. Бірақ біз осы ақшаны одан кейін контрольға алмаймыз. Мысалы, тек қана акиматтар арқылы біздің елімізде өткен жылы, 2019 жылы, 184 миллиардтан астам ақшаны спорт департамент арқылы осы акиматтар как освоить еткен. У нас 184, да, у них, получается, через только акиматы, вот если взять все регионы, на спорт в прошлом году было выделено 184 миллиарда тенге. Это огромные деньги. Куда они пошли? Акиматы финансируют профессиональные команды. Миллиарды они направляют на профессиональную команду, футбольная команда, и там хоккей. Вот, допустим, акимат Алматы 700 миллионов может направить на хоккейную команду одну. 300 или там 200 с чем-то миллионов на волейбольную команду. 3,5 миллиона, по-моему, там, или около этой суммы, вот, допустим, в предыдущие года акимат Павлодара на Павлодарской области на Иртыш, допустим, футбольную команду и так далее. Дальше, куда они эти деньги направляют? На мероприятия. Мероприятия. Вот, например, у нас, я очень благодарна нашим депутатам, вот Константину Авершину, нашего алматинского маслихата, у нас попытались внести в бюджет прошлого года мероприятие, это соревнование по боям без правил, стоимостью 1 миллиард 200 миллионов тенге за одно мероприятие. А если мы возьмем бюджеты управления культуры, например, там меньше денег, но не намного, они эти деньги направляют куда? Улы даланың бір денкесі концерты может стоить 250 миллионнан астам. И вот вы понимаете, что эти деньги, они могли бы направлять на организацию секций спортивных, кружков искусств для детей. И тогда дети бы в пределах там, вот, шаговой доступности могли ходить на тренировки, на вот эти вот там танцы, музыку и так далее. Но они же этого не делают. Я написала, ну, я очень благодарна Касым-Жомарт Кемелевичу, он прям поддерживает вот эти направления мои, и как бы администрация президента держит на контроле, но тем не менее у нас есть сопротивление на местах. То есть я написала всем акимам в сентябре прошлого года, что я настоятельно требую минимум 60% бюджетов каждого региона, которые направляются на спорт и на культуру, использовать для обеспечения детей бесплатными секциями и кружками. Второе. У каждого региона есть спортивные объекты, есть культурные объекты. Они должны служить детям, что они должны предоставлять бесплатно свои площади для секций и для кружков. Но сегодня, даже если это государственный объект, который построен на деньги народа, который содержится за счет наших налогов, они сдают в аренду секциям, берут деньги с детских секций. Либо они передают их в частно-государственное партнерство. Это вообще такая интересная, вообще хотели как лучше, а получилось как всегда. То есть они отдали в управление новые объекты, которые, ну, допустим, для универсиады были построены, да, или там, ну, как бы такие современные, где, в принципе, нужно поставить только очень хорошую дирекцию, которая бы создала эти секции, кружки и так далее, если уж мы все равно содержим эти объекты за счет наших налогов. Но они же что делают? Они передают в управление, и эти уже бизнес-компании начинают сдавать в аренду детским секциям этот лед, и бассейны, и спортивные площади. Даже стадион алматинский, наш этот Медео, это все отдано в какие-то частные руки. То есть я вот написала эти требования, сказала, чтобы вовлекали в этот процесс и те ассоциации, федерации, те же ТО, которые оказывают эти услуги людям сегодня за деньги. Акимат может собрать всех бизнесменов, которые ведут там спортивные секции, где-то это там какие-то кружки, ТО, ИП, ансамбли, я не знаю, и сказать: мы будем вам платить деньги, давайте вот решим, давайте просчитаем, но вы будете бесплатно брать детей в свои эти секции и кружки. Даже если
не хватает объектов, акимат может платить деньги в эти же спортивные клубы, в эти же бассейны за аренду часов, во время которых дети будут заниматься бесплатно, и платить туда же зарплату тех же тренеров. Это все можно организовать. Но, к сожалению... Хорошо, ты написала письмо в прошлом году, сентябрь. Они просто саботировали. Бүкіл әкімдерге хат жаздым. Немен шешілді? Олар маған өте сондай керемет хаттарды жіберді. У нас столько-то детей занимается спортом, охвачено там где-то даже 80% детей. Это все неправда. Бесплатно. Это все... Ну, там они не уточняют, платно-бесплатно, ну вот что у нас работа идет, потом они считают, что спортивные школы и спортивные вот эти школы высшего мастерства — это массовый спорт. Это неправда. Это уже первая ступень профессионального спорта. В общем, они дали мне отписки. Вообще проигнорировали ряд моих вопросов. Осы хаттарды мен президентке апардым. Я ему сказала, хатыма жауап берді. Жауап ретінде осы хаттарды мен қабылдай алмаймын. Өйткені ол отписка, саботаж. Вот. После этого президент дал поручение для того, чтобы на уровне правительства была проведена работа и совещание отдельно по вопросам снижения детской инвалидизации и отдельно по вопросам воспитания детей и молодежи, вот этих секций и кружков. Первое уже прошло, второе из-за коронавируса все время откладывается, но Министерство образования и науки и в прошлом году они подали, вот это чтобы заставить акиматы действовать как нужно, они подали в парламент предложение изменений в законодательство о подушевом финансировании на занятия детей в спортивных секциях и в кружках искусств. К сожалению, эта поправка не прошла. Вот. На сегодняшний день они снова подали в парламент, значит, заново это предложение, но за это время мы очень плотно отработали с Министерством культуры и спорта, которое тоже полностью поддерживает, и там уже придуманы механизмы, как это реализовывать. Вот. Но мы можем споткнуться о Министерстве финансов, которое может дать отрицательное заключение. Они могут сказать, что в стране, ну, типа, что вот нету денег на то, чтобы это подушевое финансирование обеспечить. Я разговаривала с министром финансов, я очень надеюсь, что он меня услышал, потому что я ему сказала, что я сегодня, конечно, критикую органы местных исполнительных властей, акиматы, потому что они могут это сделать. Они могут. Маслихаты местные могут заставить акиматы тратить деньги туда, куда нужно, а не на вот эти вот мероприятия и на эти профессиональные команды, где 20 спортсменов миллиардами. Вот. Но они этого не делают. И нам нужно законодательно сделать так, чтобы они не могли действовать по-другому. Но если Минфин даст отрицательное заключение, мне придется говорить людям правду, что как бы у нас есть проблема в правительстве, и вот есть министерство, которое не понимает важность этих вопросов. При этом мы же не просим больше. Мы не просим сейчас, чтобы выделили какие-то дополнительные деньги. Мы просим, чтобы те деньги, которые уже есть, чтобы их направили на эту работу. Я очень надеюсь, что правительство будет единым в отношении этого закона о подушевом финансировании. И все-таки парламент в первую очередь, как только они выйдут с каникул, они займутся этими вопросами. Потому что воспитание детей — это не только занять их время, это не только как бы там дать им... Это здоровая нация, потому что ребенок, который занимается спортом, у него сильный иммунитет, и тогда там какой бы ни был коронавирус, у нас больше будет здоровых граждан с иммунитетом, которые будут справляться. Это психоэмоциональное здоровье людей, которые, ну, сегодня вы же видите, сколько молодых парней, да, там, людей, которые издеваются над животными, которые вот, ну, вообще совершают вот эти вот все вот преступления и над детьми и прочее. Это же все результат того, что человека не воспитали человеком. Да. Мен түсініп отырмын, қазір сені кішкене бөлейін ортасынан, себебі қазір ақырындап екінші сұраққа қарай өтіп отырсақ, яғни біз бірінші сұрақ бойынша қазір сіздер де жауапты естідіңіздер, иә? Жергілікті жердегі билік өкілдері егер де қазір бір белгілі бір түсіністікке келе алмаған жағдайда, егер қаржы министрлігі, одан кейін депутаттардың шыққаны жаңа маусымда осы заңға өзгеріс енгізіліп жатса, онда біздің балаларымыз болашақта шынында да әр өңірде тегін спортпен кружогы бар, секциясы бар, айналысуға мүмкіндігі болады. Дегенмен біз енді оның барлығын Аружан өзің арқылы ғана біліп отырамыз.
Біз енді баланың психологиясы деп отырмыз. Қазір мына жануарларға көрсетіліп жатқан, жалпы кішкентай балаларға көрсетіліп жатқан зорлық-зомбылық туралы айтпасақ болмас. Соңғы оқиға Сәтпаев оқиғасы, Сәтпаевта болған жағдай. Мен білемін, әзірге тергеу жұмыстары жүруде. То есть идет следствие, и ты не можешь многое сказать, но хотелось бы знать, жағдай қазір қалай? Сен қыздың ата-анасымен байланыстасың ба? Мен қызмен де, оның ата-аналарымен де Алматыда кездестім. Қазір екі адвокат, Айджанова Гаухар және Эльвира Буханова, представляют интересы этого ребенка, этой семьи. Они участвуют в следственных действиях, помогают. Вот, и я надеюсь, что здесь со стороны правовой не будет проблем. Я на связи с департаментом полиции Карагандинской области. Они, подозреваемые, арестованы, следствие идет. Я, в принципе, думаю, что не так много времени в этот раз понадобится для того, чтобы это дело было по следствию завершено, передано в суд. Конечно, для ребенка суд, следствие, все такое, это уже не имеет значения, потому что это уже совершилось преступление. И как бы здесь, вот на данный момент очень важно сохранить, защитить ребенка от того, что вот это дело, оно очень резонансное получилось. И когда девочку искали же, фотографии все эти разошлись по всем чатам, знают имена ребенка, фамилии, родителей. То есть как бы очень тяжело будет сейчас оберечь ребенка от того, чтобы среди окружающих есть неадекватные люди. Есть. И потом ребенок пойдет в школу, там дети, которые не всегда имеют, ну, как бы понятие, что такое тактичность, и как бы вот это вот все может влиять на ребенка в будущем. Потому что в маленьких городах, особенно когда такие преступления происходят, как правило, многие знают. И, знаете, у меня были случаи, ребенок приходит в школу, ему начинают дети задать вопросы, а как он это сделал, а там... Ну, в общем, это все ужасно, это влечет за собой ретравматизацию, и очень тяжело. Вот, поэтому, как бы, здесь очень важно создать условия, при которых уже вот сейчас, знаете, чем младше дети, тем больше шансов, что ребенок забудет. Потому что когда это случается с детьми более старшего возраста, для них забыть это уже невозможно. И вот мы много дел таких сопровождали, когда маленькие дети проходят несколько лет, и мы общаемся, и ребенок даже не помнит. И это вот его защитная реакция такая, как бы она помогает ему справляться. Вот, поэтому я бы здесь, наверное, просила, чтобы все окружающие эту семью люди, они просто были очень гуманными, бережными и каким-то образом не обсуждали. Родителям очень тяжело это обсуждать, не вспоминать и говорить, потому что, представляете, папа, который не смог защитить. Ну, это психологически очень тяжело для родителей, поэтому здесь нужно быть очень тактичными. Здесь нужно прямо со всеми близкими как-то договориться, принять общую линию и защищать, и не допускать того, чтобы девочка потом в жизни как-то сталкивалась с этими вопросами, какими-то напоминаниями. Ну и я очень надеюсь, я считаю, что справедливость в этом случае восторжествует, и ну, как бы с правовой точки зрения... Шамамен сот қашан болады? Сот қашан болады, шамамен? Осы қылмыс іс біткеннен кейін мен білмеймін, өйткені осы қылмыс істердің ішінде бірнеше судмедэкспертизалар. Они проводят психолого-психиатрические экспертизы и жертве, и насильникам. И это требует времени, потому что там на то, чтобы исследовать и выдать заключение, у специалистов есть положенное по закону время. Все-таки же речь идет о очень тяжелом преступлении, от этих экспертиз зависит и тяжесть, потом наказание, которое будет, чтобы оно не было легче, чем должно быть. Вот, поэтому, ну, когда, знаете, у нас были дела, которые завершались там в 3-4 месяца, и иногда идут годами, ну, когда уже здесь, видите, по горячим следам. А бывает, что преступление над ребенком узнают намного позже, когда уже нету биоматериалов и так далее. Там длится прям год, иногда 2. Вот, все по-разному. Но задача, то есть я не думаю, что буду затягивать это дело. Да. Аружан, скажи, пожалуйста, по поводу Абай ауылында болған жағдайдың соңғы нүктесі қойылды ма? Әрине,
2019 жылдың қаңтар айында сот бітті. Был осужден один из насильников. Остальные избежали уголовной ответственности из-за того, что они на момент совершения преступления не достигли возраста уголовной ответственности. Вот, ребенок с мамой живут в Алмате, им помогает наш волонтер, они живут в квартире, которую ей предоставляет вот одна из друзей нашего фонда. Вот, мама работает, они копят на ипотеку, то есть как бы ребенок учится, как бы работали с психологом они очень долго, мы им помогали. Вот, поэтому здесь я хочу сказать, знаете, что ребята, вот, они тоже жертвы в плане том, что, знаете, мы вот для помощи ребенку в уголовном деле, вот по этому 7-летнему мальчику из Абая, вынуждены были даже приглашать международных экспертов, зарубежных экспертов для судмедэкспертиз и для психолого-психиатрических экспертиз. И я у них спрашивала, вот почему дети идут на такие вещи? Ну, то есть, это же дети, они же, подростки, да, они уже вроде как бы такого возраста постарше, но даже если это какое-то увлечение сексуальное, оно же все равно должно, как бы, они же к девочкам должны тогда, на девочек смотреть, почему мальчик. И вот тогда все эксперты были единые, я потом нашла в интернете тоже много исследований на этот счет. В этом возрасте речь не идет о сексуальном удовлетворении, речь идет о том, что дети самоутверждаются через максимальное унижение человеческого достоинства другого человека. И я вот, когда ездила по приглашению Мурзака Кыстаевича в регион, вот в этом году уже, мы встречались со всеми чиновниками, потому что там же на защиту этих насильников стали и акимат, да, управление образования, там чиновники, все же говорили, мальчик врет, насилия не было, там бабушка такая-сякая, мама там такая-сякая. Я им говорила, что если бы эти ребята имели у себя в Абае спортивные секции, ты хочешь футбол, пожалуйста, вот тебе волейбол, вот тебе шахматы, вот здесь драться любишь, вот бокс там, казахша күрес, я не знаю, тэквондо, и играть хочешь на музыкальных инструментах, вот тебе фортепиано, вот тебе танцы, а вот тебе ИЗО, и они бы после школы бы бежали, и они были бы заняты, у них там были бы друзья по интересам, и они бы в школу приходили, и вот у меня грамота, я в соревнованиях победил, вот мой диплом, я выиграл там на конкурсе. Они бы чувствовали себя особенными, и вот они бы самоутверждались через вот то, что дети должны самоутверждаться, они бы не пошли бы на эти преступления. Они бы просто в голову бы никогда не взбрело, потому что они бы говорили, а я лучше, потому что я рисую вот так вот лучше всех, а я лучше, потому что я вот на ринге доказываю, что я сильнее всех. Но если у детей нет такой возможности, что они будут делать? Они будут идти и драться, потому что они будут доказывать, что я сильнее вот так. Это же законы природы такие, и человек тоже часть этой природы. Вот такие законы на зоне. Такие иногда порядки бывают в армии, где вот так вот выясняют отношения, вот так складывается социум. Поэтому я вот прям не хочу, чтобы люди, как-то плохие слова говорили даже в адрес этих детей, потому что они не виноваты, что они такими вот стали, у них просто не было другой возможности. Да, там родители виноваты, что не воспитывали правильно, не доглядели педагоги, и в принципе просто мы все не создали своим детям таких условий. Это же наша вся страна виновата. Вот, поэтому как бы я за эти секции и кружки так бьюсь, потому что это не просто мама, которая одна воспитывает 3 мальчиков, у нее зарплата 60-100 тысяч тенге, а секция стоит 15-20, и она не может 3 детей отдать. Не только поэтому, это безопасность. Я этим чиновникам говорила, завтра, когда ваши внуки будут выходить на улицы, им будут встречаться дети, которые выросли такими, как вы им тут создали условия. Вы не боитесь, что это коснется вашей семьи? Поэтому вот мне иногда пишут, почему все время считаете деньги? Какая разница, там, это конференция, вы должны заниматься защитой детей, а не считать какие-то деньги чужие.
я считаю, что это наши деньги, мы их заплатили. Я тоже плачу налоги, и это мои деньги тоже. И я хочу, чтобы эти деньги шли на наших детей, потому что любая нормальная семья в первую очередь тратит деньги на своих детей. Для нас, для каждого, для ребенка самое лучшее сделать, самое хорошее, самое важное в них заложить. И мы, как семья, как Казахстан, должны считать наши деньги. Отсюда вот, как бы я сен айтылой, біз не істеуіміз керекпіз, біз не істей аламыз. Біз не істей аламыз. Біз әрқайсымыз азамат ретінде біздің акиматтерімізге, акимдерге, маслихат депутаттарына хат жазып, вот как требование. Келесі жылдың бюджетінде біздің балаларымыз секциямен, кружокпен қамтамасыз етуге бюджет ақшасын салыңыз. Вот вы должны требовать, чтобы они заложили деньги для того, чтобы у ваших детей были секции и кружки в шаговой доступности, потому что в каждом городе есть район. У этого района есть свой акимат, есть свой депутат в этом маслихате. Есть в каждом городе свой аким, в каждом регионе есть свой аким. Вот тоқтамай осы адамдарға барлықтарына хат жазып, біздің мыңдаған сотни тысяч писем напишем, мы своего добьемся. И вы можете эти письма параллельно писать на имя акима, депутатов ваших, маслихата, и указывайте меня. И мне пишите info@детдом.kz осы хаттарыңызды сканировать, фотографировать етіп, осы поштаға жіберіңіз, өйткені маған, мен үшін ол мүмкіндік. Осы хаттарыңызды алып, осы акиматтарға, немесе в профильное министерство, аппарат президента, администрация президента, мен осы хаттарды жинап, халықтың дауысын мен жеткізе аламын. Дұрыс айтасың. Дұрыс айтасың, құрметті оқырмандар, сіздер қазір бізді тікелей эфирде көріп отырсыздар. Аружанның айтып отырған дүниесі өте орынды екен, және де талабы өте орынды екенін көріп отырсыздар. Әрине, бізді көріп отырғандардың ішінде сол депутаттардың да өздері болуы мүмкін, сол министрліктің де азаматтары отыруы мүмкін, болмаса сол әкімдердің өздері де көруі мүмкін. Бұл жерде енді шырпыр болып жатқанда бір жақты көзқарас қалыптаспасын. Әрине, біз әкімдердің барлығы жаман, немесе министрлік жұмыс істемей отыр, немесе депутаттар жұмыс істемей отыр деген нәрсені айтқымыз келіп отырған жоқ. Аружанның бірінші жеткізіп отырғаны, біздің өзіміздің төленіп отырған салығымыздың ақшасын өз балаларымызға жету жағына сіздер көмектессеңіздер екен. Мен ол белгілі бір адамдарға оны жоғарғы дәрежеде көтеруге мүмкіндікті пайдалануға сіздер де атсалыссаңыздар деп отыр. Егер де бізді көріп отырған оқырмандардың ішінде ата-аналар болатын болса, балалары әлі кішкентай болатын болса, және де өңір-өңірде болатын болсаңыздар, сіздер де ол хатты жазасыздар. Сіздер де әкімге, маслихат депутаттарына, облыс әкіміне, одан да жоғары тұрған инстанцияға хат жазып скринен. Повтори еще раз почту. Info детдом.kz. info@детдом.kz, сол жаққа скринін жіберіңіздер. Яғни, егер де ондай құжаттар көп болатын болса, Аружанға да сіздердің атыңыздан сөйлеуге өте үлкен мүмкін. Одан кейін сіз, мысалы, бір мектептің ата-аналарын қоғамнан, қоғамы атынан, немесе осы микрорайонның тұрғындарының атынан. Вы можете все объединяться и писать не каждое отдельно письмо, а писать письмо как родители школы, как родители этого микрорайона, вот этого дома. Потом, сейчас будут выборы в маслихаты. Вот сейчас начинается предвыборная кампания, и будут выборы в эти маслихаты. Воспользуйтесь этой возможностью. С вами будут встречаться кандидаты. Они будут вам свою программу рассказывать, как они будут хорошо ваши права защищать. Вы с ними встречайтесь. Уақытыңызды тауып, осы адамдармен кездесіп, олардан уәде алыңыз. Пусть они вам обещают, что они будут. Вот, смотрите, акимат, когда планирует бюджет, они вот написали, куда они хотят направить деньги. Потом они этот бюджет отдают маслихату. И маслихат его утверждает. Вот если депутаты не утвердят бюджет, акимат не может этот бюджет тратить. Поэтому если ваши депутаты утверждают бюджеты, где нет нужд наших детей, тогда вы должны приходить и требовать, чтобы этих депутатов убрали, чтобы пришли другие, которые будут защищать интересы народа, вот, который живет вот в этом городе, вот в этом районе. Вы должны понимать, что у вас есть права, у вас есть власть у народа
по крайней мере, выборы в маслихаты — это голосование граждан. И поэтому ваши депутаты должны защищать ваши интересы. Если они принимают бюджет, в котором не учтены ваши пожелания, вы можете прямо ставить вопрос от вашего района, от вашего там города о том, что эти депутаты, ну извините, освободите место тогда, пусть придут другие. То есть как бы мы должны, знаете, права людей никто на блюдечке с голубой каемочкой никому не приносил. Никому не приносил. Только в прошлом веке было рабство. Ну, если мы смотрим в историю, да, и люди боролись за свои права, за свою свободу. Люди как-то, допустим, многие права инвалидов, они реализованы только из-за того, что инвалиды защищали свои права. Многие права там, работников, да, они защищены только потому, что ассоциации профессиональные защищали права своих сотрудников. И поэтому мы должны просто понимать, что у нас самая большая сила — это родители. У нас в Казахстане 6 миллионов детей. 6 миллионов граждан. И у каждого из них есть родители. Нас очень много. Мы можем добиться. Для этого не нужно на митинги ходить, там какие-то лозунги писать. Для этого нужно просто заставить власть делать то, что нужно народу. А это нужно выразить в письменном виде, отправить через электронную почту на Акимат или там по почте. Нужно всем собраться, обсудить, написать, привлеките ваших известных людей региона. У вас же там есть какие-то уважаемые люди, аксакалы, либо какие-то там, ну, профессионалы, которых уважают. Вовлеките их сіздердің атыңыздан осы регионның сондай атты азаматтар сіздің даусыңызды жеткізе алады. В общем, мы можем, просто нам чуть-чуть осталось, знаете, я очень мечтаю, чтобы наш вот этот закон был принят, да, раз. И потом уже механизмы вот этого вот взаимодействия мы тоже должны потом контролировать деньги. Осы ақшаны олар қалай пайдаланады. Мүмкін олар, вот мы сейчас смотрим до момент, да, оказывается, многие люди ходили на прием к каким-то зубным, там, офтальмологам, каким-то врачам, а человек не ходил. Поэтому вот когда мы добьемся уже, что у нас будут за ребенком идти деньги, то мы, родители, должны проверять. А то завтра получится, что ваш ребенок не ходил на секции, а они припишут, и эти деньги кто-то будет использовать опять.